UNelson Mandela, umongameli wokuqala ngaphantsi korhulumente wentando yesininzi, waziwa ihlabathi lonke. Ulwele inkululeko ngexesha elinzima, wathi wawongwa ngembasa yeNobel. Apha eQunu kulapho wangcwatywa khona ngo-2013. Imeko imaxongo kule lali, abantu baxhalabile nanjengoko besithi iinkqubo ezazawuncedisa bona ziyekiwe ziyawohloka. Iyasilimaza le nto, ngakumbi kweli cala lombane, because asikwazi ngoku ukuba ii-event zethu zenzeke, because umntu nomntu xa efikile apha fika akhalazela umbane. Now besinonontlalo bebelapha, besino-postmaster belapha, kuvaliwe, abakwazi ukuza. IThusong Centre ebekufanele inceda abantu ngeenkonzo zikarhulumente iyawohloka nayo. Kwiminyaka embalwa edlulileyo abakhenkethi bebegcwala apha, ngoku kunzima nanjengoko imuseum ihlala ivaliwe. One other thing esasithenjiswe yona, kwakuthiwe ufika uvulwa kwayo laa nto, kwenziwa kwayo, sizoba namathuba omsebenzi, siza kufumana uncedo ngoba sisezilalini, banintshi abantu abahluphekayo kule ndawo. Kumgama okude kungephi nomzi kabawo uMadiba lingcwaba lakhe. Le ndawo bekufanele ukuba itsala abakhenkethi, kodwa akukho namnye umntu ovumelekileyo ukuba asondele nje kufutshane nale ndawo. Inkulumbuso ephondweni uOscar Mabuyane uthi uzofumana ingxelo ngale nyewe. On all the government projects, the public facilities that are there, they cannot collapse. Government has got a responsibility, public works, both national and provincial, they've got a responsibility to look after that. We can't really fail Tata Mandela when we have already made, actually by now we should be talking about Qunu City, more than collapsing what we have. So clearly there's something that we must do about that. Abahlali bafuna ukubona utshintsho, bafuna ukubona ukuphuhliswa koqoqosho, bakwafuna ukubona abakhenkethi bamazwe angaphandle begaleleka apha kwakhona. NdinguNkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.